Aphrangsi si neli nanglitum kadokave atum aphan Hemphu arni ahirjume kardom pajirlo, kardom. Pini neli nangtum aphan kethanji alam ke kejokji anat kengkam throksi. Seven steps to salvations. Muktiloi hatta podokhep. Jongsi nangli Jisu Khristo ke nehemphu lapen ahemphu lo pu kedeng alam nangli chiputhip thekthelang pulote, la kengkam throksi kardom pen le nangli kengkam chejordun tha. Anke nangli jongsi chejorlote, nangli chechinipo, nangli kejok atovar anatthusi dambom. Isi, nangli ke papi pule chematha thunon. Realize you are a sinner. তুমি এজন পাপী বুলি উপলব্ধি কৰা। Roman 3:23 along pulo, kadokave atum ta pap klemtanglo. Lapen Arnam adak atur pen chingbarbe. Lapen ako isi a-John angdengpi 1 angdengso 8 along puthulo, jongsi nangli pap ave pule nangli chipulote, nangli methang aphansi chechobailo. Labangso angdengso hini pen kacharlidam nangji ke lahenlo je, ilitum kadokave ta papi, Arnam arje pen chingbarbe. Laso pen apotsi nangli pen neli jongsi itum along pap ave, neke pap thang aphan ta klemkle pule chipulo tangte, nangli kachobailo, nang methang aphan ta chechobailo pusi hastro atum thanlo. Lapusi nangli jongsi kejokji anatthu kengkam chejorji pulote, kejokji ninghang pulo tangte, nangli aphrangsi ke nangli methang je neke inut papilo pura chematha nangji. Hini abangke, athikpet pen nangning chepeduknon. Lapen nangli pap heihei pen ning cheruinon. Truly be sorry for and repent of your sins. সঁচাকৈয়ে দুখিত হোৱা আৰু তোমাৰ পাপবোৰৰ পৰা অনুতাপ কৰা। Nangli ning kachepaduk ke nangli pap pen apot aning keduk nangji. Arnam anatthu aning keduk nangji. Lapen nangli ning dukchot kali, nangli alangliphan chethan nangji. Lapen nangli ning abang chirui nangji. Ning kedukchot kali, kachirui abangsi akenangji. Luke angdengpi 18 angdengso 13 along Arnam alam itum aphan sonsi pulo. Bonta medu kerung abang achar arjap thersi, lapen sining anat langhaihedetsi, aning chetengbomsi pulo, O Arnam, neke papi abang, nephan ne ingjinsotha. Aning kecheduk, amethang aphansi aning cheduk, laso aning chetenglo, ne chokche, neke papi, neke henodak abang pusi alangli aning cheduklo. Aning cheduklo. Lasi Arnam aphan pulo, nephan ne ingjinsotha. Hini a-Korinth angdengpi 7:10 along itum aphan pulo, pi a-inut amonit Arnam aning kehang ateng pen, kaningduk pen ajok aning chirui. Lapen ajok kejok long. Aning chiruisi kejok ta long. Lapusi nangli methang apap pen apot nangli ning chepaduk nangji, kachepaduk chot kali, nangli aning kachirui abangsi akenanglo. Pi apot ma aning dak kipu ke pulo pen kaningduk abang, aning keduk abang, aning kacheduk abang, alangli ning chiruiji, ning kachirui akam akenang do. Heno pudet chipudet pen aphi ke nonke nangli keklem kedet abangsi, keheno anatthu kedamdet abangsi, lalo akenanglo. Kethom akengkam, nangli pap do-an Arnam aphan chekubirnon. Nangli pap do-an Arnam aphan chekubirnon. Confess your sins to God. ঈশ্বৰলৈ তোমাৰ পাপবোৰ স্বীকাৰ কৰা। Sar Lamthe 28:13 along pulo. Hitopodesh 28 অধ্যায় 13 পদত কৈছে, apap heihei akachepatu abang akai chingthurthe. Bonta hala heihei kachekubir lapen kache-o abang kangjinso longji. Amen. Nangli pap Arnam angno chikubir nangji. Chikubir be te pulo, ne keklem chokche pu pupe te, nangli ning along kai si ning samsedetpo. Nangli kechokche klemdet si, nangli chikubir bedet pulote, nangli kai si ke nangli ning samsedetpo. Nangli keklem chokchedetlo tangte halabangso monit along damsi nephan nangdiyadet noko, ne chokchedetlo, ne nangphan nangson klemdetlo pu pudamde tik ke nangli kai si ke lake ning ingsamselo. Nangli pap do-an Arnam aphan chikubir betik ke, nangliphan Arnam ta ning samselo. Lapen nangli labangso alam ta ning chingsam un-elo. Lapusi nangli Arnam angno, nangli pap do-an chikubir nangji. Isi a-John angdengpi 1 angdengso 9 along pisi itum aphan than thulo. Jongsi ili le emethang methang apap heihei Arnam angno, Arnam anung, Arnam adung angno chikubirlote, alangli ke amethang kechak ateng keklem abang, alangli ke chak tanglo, nangdiyaji pulote nangdiyapo. Lapen dhoromipet abanglo, apotsi alangli epap heihei diyaji, lapen ilitum akeheno akam anta pekakji. Itum pipima keheno keklem anta epekakji. Lake Arnam ke ahok. Alang nidung vangon, chikubir abang an aphan, diya kechohang abang aphan an ne diyaji. Alangli chak tanglo. Lapusi alangli ke, alangliphan ke itum chikiklong abang. Alangli larlelo. Nangli jongsi damlote, nangli pap chikubirlote, nangliphan alangli ke diya vekpo. Labangso alamsi itum aphan pulo. Nangli pap do-an jongsi chikubirlote, nangli diya longvekpo. Nangli pap klemdet ma, tangte nangli alangphan chikubirnon. Nangliphan Arnam akangkinso nangpisi, nangliphan nangpap do-an, kechokche do-an diyadetpo. Akejok atovar lahelo. Nangli kejokji ninghang pulote, nangli pap do-an nang Hemphu aphan chikubirnon. Phli akengkap. Nangli pap heihei an pen nangli cho-o-etnon. Nangli pap heihei an nangli cho-o-etnon. Forsake your sins. তোমাৰ পাপবোৰ পৰিত্যাগ কৰা। পাপ পৰা পৰিত্যাগ কৰা। Nangli pap do-an pen cho-o-et nangji. Pap heihei an pen nangli cho-o-et nangji. Nangli jongsi kejok kelong nangji pulote, laso kejok atovar si kedunji pulo tangte, kelong nangji pulo tangte, nangli pap heihei an nangli cho-o-et nangji. Isaiah angdengpi 57 angdengso 7 along itum aphan Arnam alam lasonsi pulo. Kaheno abang halatum akeheno akai atovar pacho-o nang. Isaiah montri si ke laso pulo. Arnam ningjenon pu alamsi ningjelo. Kaheno abang halatum akeheno akai atovar pacho-o nang. Lapen halatum akamatha pachelar nang. Lapen Hemphu Arnam anat pevang nang. Alangli kangkinso pen plengset lapen kadiya prapik. Nangli jongsi kejokji atovar kedunji, kejok kelongji ninghang pulo tangte, ingdeng phli keklem nangji abang ke, nangli pap do-an cho-o-et nangji. Just forsake your sins. তোমাৰ পাপবোৰ পৰিত্যাগ কৰা। Sarlamthe 20:13 along pulo. Kachikubir lapen kache-o abang kangkinso longji. Amen. Nangli pen chikubirlote, Hemphu pen chethanlote, ahok aning pen chethanlote, ilitum aphan diya vekji. Ili kangkinso longvekji. Nangli kangkinso longvekji. Nangli bangso akadiya pen kangkinso kelongji aphan nangli pap an cho-o-et nang. Nangliphan ingkinsopo. Lapen nangliphan diyapo. Lasi mane abang jongsi, nangli jongsi, nangli pap pen kejokji aphan, kejokji atovar kedunji pulote, kengkam phli akengkam abang ke nangli pap an pen che-o-et nangji, lapen nangli pahelo-et nangji. Pho akengkam abangke, nangli pap heihei kadiyaji aphan chohang. Nangli pap heihei kadiyaji aphan Arnam pen chohangnon. Ask forgiveness for your sins. তোমাৰ পাপবোৰ ক্ষমা খোজা। Pap kadiya kelongji aphan chohangnon. Lun 103 angdengso 3 along pulo, ne pap kedo-an alangli diyalo, lapen ne keso-an pemedetlo. Hallelujah. Nangli pap akeso do. Nangli chethe along pap akeso do. Halabangso pap keso si nangliphan akeme paklemlo. Nangli along akanghon pavedetlo. Nangli kangjinso pavedetlo. Pi apot halabangso akeso ke nangliphan kithi anatsi nangliphan japonlo. Kithi atovar anatsi japonlo. Nangliphan jakong pavedetlo. Lapusi nangli alangliphan nangli kadiya kelongji aphan hangnon. Isaiah 1:18 along ako puthulo. Hemphu pulo, non lam thama chetoklonang. Nangpap ertanlo seta ne nangphan ar-e kelok asthan ason pelok phlansi. Nangli phik le ersip setame nangphan phelo ahon ason pelok phlansi. La erdang seta ur ason pelok phlanpo. Hallelujah. Nangli pap la-an le heno tame. Pirthe monit atum nangdiya un-edet apap le klemdet setame. Nangli jongsi Arnam adung damsi nangli kadiya kelong ma chohanglo tangte, alangli ke kroithirklong, nangliphan ingjinsoji, nangliphan diyaji. Pi apot ma Arnam ke labangso alam chaktanglo. Nangli kadiya kelongji aphan, nangli pap pen kadiya kelongji aphan, nangli Hemphu along damsi nangli diya chohang damji ma? Diya hanghe te nangdiyaji. Mane aphan nangli ingtonser apot, ko ne nangphan nangtonser apot, nephan nangdiya tha pulote, chok ti ko, lahai ke chokche kedo bompo. Ne thang alam ta avelo. Nangphan ne jiso amen pen nangdiya. Ning kangsam. Diya hang nangji. Kachipabi nangji. Hemphu adung damsi chipabisi, itum apap hei kadiyaji aphan chohang dam nangji. Throk akengkam. Arnam akangjinso pensi alangli nangliphan pejoklo pule nangli kroinon. Nangli kroi nangji. Kangjinso pen apotsi ne joklonglo pu nangli kroi nangji. Nephan pap nangdiyalo pu nangkroi nangji. Believe that God save you by His grace. ঈশ্বৰৰ অনুগ্ৰহৰ দ্বাৰা মোক উদ্ধাৰ কৰা হ'ল বুলি বিশ্বাস হোৱা, বিশ্বাস কৰা। Arnam akangjinso pensi alangli nangliphan pejok tanglo pule nangli kroinon. Believe that God save you by His grace. ঈশ্বৰৰ অনুগ্ৰহৰ দ্বাৰা মুক্তি, মোক উদ্ধাৰ কৰা হ'ল বুলি বিশ্বাস কৰা। Kangjinso puke grace, onugroho, kangjinso puke keme keheno langdamde pin pen aning kedok aphan. Langmemedet ta aning kedok. Nangli kopisi kelong nangji laso alar akaprek si, akaprek si kachodengdun long aphanlo. Ilitum ke dak hastro along kepu abangke Arnam akangjinso lahelo itum kelongdun ke. Ot ave. Arnam adung kedamji ot ave. Ilitum ke Arnam abe thurdet. Ilitum ke pap klemdet, besa klemdet tahai, chonghudet tahai, bang aphan ingtondet tahai, niji pathedet tahai, kaprek kaprek akeheno an choklem amonit tahai. Kangthir ave amonit. Arnam pulo ne kangthir-et. Alangli akangthir along ke kathe-ang along kangting kedun-elo. Ephesa angdengpi 2 nerkep 9 along thon pisi pulo. Nanglitum akekroi Arnam akangjinso pen ajoksi nanglitum kejok longlo. Lake nanglitum methang akam pen apot kali. Nangli dhoromi apot kali. Bonta Arnam akangjinso adan lo. Amen. Arnam akangjinso adan lo. Mo pen neli pulo. Longmeme abang, long kelongji a-ot avedet abang, amar akelong, akaprek kelongdun. Kangjinso ke lahenlo. Ako puthotlo baduta kachepindak longledetji aphan lake kam keklem pen apot kali. Nangli akeme klem apot kali. Nang jong hela akeme klem tame. Lason athak akeme klem ke pirthe athak dopiklo. Bang aphan an kipi lata keme akam pulo. Bang aphan kerapdundet puta lata keme akam lo. Bonta nangli methang apap abang ke nangli chikubir bedet, nang methang abang ke ne chokchedetlo pu mathathedet, lapen nangli chikubir bedet si Arnam akangjinso longle tik. Labangso akangjinso alam chinidunde tik. Lapen kroidunde tik ke nangli akejok ke longdet. Kachinghon korte ingjir atum, throksi nangli kejokji atovar anatthu kedunji pulote, keklem nangji akam ke lahenlo, je Arnam akangjinso pensi Arnam neliphan ne pejok tanglo pusi ne kroilo, labangso alam nangli chinivek nangji lapen kroivek nangji. Kapadusi akengkam throksi, nangli chethe kedo-an pen Khristo aphan le chehodai pemenon, chehodai pemenon, chepangthir pemenon, chepame pamenon. Consecrate your entire life to Christ. Khristo aphan nangli chehodai pamenon, chepangthir rabi pamenon. তোমাৰ সম্পূৰ্ণ জীৱনটো খ্ৰীষ্টলৈ উৎসৰ্গ কৰা। Lahenlo throksi akengkam. Roma angdengpi 12 angdengso 1 along pisi pulo. Lahenlo korte ingjir atum, Arnam ilitum aphan ekangjinso apot neli nanglitum aphan choningrilo, kereng-et a-Arnam akam aphan kapanongtang lapen Arnam aning kedok athok ason thakthak le nanglitum Arnam aphan chehodainon, chehodainon, chehodai pame nangji. Consecrate it. উৎসৰ্গ কৰা। Nanglitum ahokpet kangduk akardom ke lahenlo. Nangli ahok Khristo aphan kekroilo puke lahenlo. Mathot angdengpi 10 angdengso 32 along itum halabangso alam ta ethanlo. Anpen ke Khristo alamjir anut kaprek atum aphan ta nangli than. Lasi ako puthulo, badu tame, badu amonit atum angno nephan, Hemphu pu kehang abangphutin aphan, neta sining athak kedo nepo angno ne pusi hangji. Arnam Jisu Khristo ta, nangli Jisu Khristo pen chehodaidet pen aphi, nangli labangso nangli kejok kelong apotsi chehodaidetlo apotsi, nangli anut kaprek aphan ta labangso alam thot thanthupo. Lapusi nangning ho pensi Jisu Khristo ke ne kapejok abanglo pusi dengdetlo tangte, chehodaidetlo tangte, nangliphan ke po along ta nemarlo pusi, nejirpolo, nekortelo pusi Jisu Khristo ta chipudetpo. Labangso alam si Mathai angdengpi 10, 32 along itum aphan than. 1 Pitor 2:9 along ako puthulo. Nanglitum ke kangvaitang amonit atumlo. Arnam nanglitum aphan kangtingkuk angbong pen amethang akamahumeme akethe-ang angbong nangphalo. Hallelujah. Kethe-ang asomar ipinchong. Manghumeme kethe-ang asomar si ipinchong. Throksi abangke nangli Jisu Khristo aphan chohodai pemenon. Do-an chohodai penon. Nangli kechohodailo tangte, Hemphu Jisu Khristo ta nangliphan pu along ke ne korte pusi, ne ingjir pusi chekampo, hangpo. Nangli Jisu Khristo aphan kejok kelongji aphan chehodaipo ma? Jongsi nangli chehodailote, nangli alangli Jisu Khristo ta nangliphan pu along ne pusi alangli nangliphan ta chekampo. Arnam angno ta lake ne pusi alangli chekampo. Nangli jongsi alangliphan chehodailote, nangli kopilo klem nangpo tangte? Nangli lason throksi alam nangli chinidetlo tangte, nangli lason throksi alam pen nangli kachini ateng pen isi, nangli ke papi pule chematha nangji. Nangli chemathalo ma? Athikpet pen nangning chepaduk nangji, nangli keklem chokche apot ning ta chepaduk nangji. Chepaduk chot kali, nangli ning ta chirui nangji. Nangli pap, nangli chikubir nangji. Nangli pap, nangli che-o nangji. Nangli pap heihei kajak longji aphan Hemphu aphan hangnon. Arnam akangjinso pen nangliphan pejokdetlo pura kroinon. Nangli chethe kedo-an pen Khristo aphan le chehodai pemenon. La throksi akengkam jongsi chejorlote, nangliphan Arnam ingjinsopo, nangliphan diyapo, ne pusi nangliphan ta pupo. Nangli labangso Khristo amar keplangji, Khristo akorte ingjir keplangji, nangli ning hang ma? Nangli ning hang pulote, nangli kopilo klem nangji? Non henlo Khristo aphan deng. Accept Christ now. এতিয়াহে খ্ৰীষ্টত গ্ৰহণ কৰা। Nangli Khristo aphan non deng. 2 Corinth, angdengpi 6 angdengso 2 along pisi pulo. Non henlo kejok arni lo. Jongsi nanglitum la kengkam throksi chejorlo tangte, nangli keklem nangji akam ke, non abangke nangli Khristo aphan dengnon. Non hala apor kemelo. Mantu ne ke kali. Bonta non pini amat henlo. Pi apot penap ke nangphan vangvedet athek. Nangli labangso alam karjulong pen pini le nangli labangso chepatheknon. Non henlo kedeng nangji ahut lo, aporphai lo. Kaprek ahut kali, bonta non karjulong pen henlo apor lo. Penap mo aphi lason lason alam avelo. Nangli jongsi kejokji anatthu kengkam chejorji pulote, nangli non henlo apor, nangliphan apor lo. Arnam arat pangnora alangliphan ardomnon. Arnam anat pangnora alangliphan nangli ardom. Non alangli katebok het ako, non alangli dung kedo ako, akeheno abang halatum akeheno akai atovar pache-o lonang. Nangli che-o non, lapen halatum akamatha pachelar nang. Nangli kematha chelar nang, chelar non. Latum Arnam, netum Arnam anat, neli kekroi Arnam anat, Jisu Khristo anat vangnon. Alangli kangjinso pen plengset lapen kadiya prapik. Jongsi nangli Jisu Khristo ke nephan ne kepejok abang lo, lapen ne Hemphu lo pu dengdelang pulote, Hemphu ke nangli kardom karjuji si arjudinglo, chin ano chedendinglo. Lasi nangli ajat ta klemkle aphrangsi nangli Arnam pen kachingkiji, kachingkiji baduta nangkapesaklonde pin adim along le, adim le nangli lang pemeno. Anke nangli keng patong ruira, nangli Arnam cho-ardom non. La throksi alam pen nangli punon, Hemphu neke papi. Punon, Hemphu neke papi. Hemphu ning cheduklo ne, ne ning chirui si nangdung vanglo. Nang kangjinso kelongji aphan. Ne pap do-an ne nangphan chethanlo isi pen isi apap. Ne keklem chokche an. Neli pap an ne cho-etpo pini pen. Nephan ne diya tha. Ne nangphan cho-ardom. Nang kangjinso pensi neke joklong tanglo pusi ne kroilo. Neli chethe ne Hemphu Jisu Khristo aphan pilo. Alangli henlo ne kapejok abang lo. Lapen alangli henlo ne Hemphu lo pusi ne denglo. Pule nangli ardom. Anke nangliphan Arnam ingjinsopo, lapen nangliphan kejok pipo, kangjinso pipo, kadiya pipo, anke nangli, alangli mar plangpo. Nangli chesiklo, ardom. Nangli kejokji aphan kengkam throksi neli nangthan. Laso kengkam throksi pen le chijor lote Arnam nangliphan ingjinsopo, diyapo, lapen nangliphan hirjume pipo. Kadokave atum along tame Arnam kangjinso hirjume pidonang. Kardom. Puthot chetong thunang. Akaprek alam pen Arnam alam Jisu Khristo birta keme chethan pon thulonang kevangji arui. Kardom.